Covid-19 hoóde íba ezzonottú ezzonoré dé farai fare dé éilla uggúa noiya biyaram, zibá néki korona báirasolla bóli ó. Biyaram ibá óiye dé éilla uggúa maincé háñci baiccót, hotá hoi baiccót, háñccai baiccót, biyaram ibá baáir óiyoré ar ezzonoré dé fara. Biyaram ibá baáir óiyoré hañsé asé dé manúic ínor galot uddá nakor mazé aái fare. Biyaram ibá bódde étalla bóli boiyaror mazé 1 mitaror uore uri nofaré ar nise boói zagói. Étalla bóli hañsé táke dé manúic íinoré dhebe fara dé. Biyaram ibá insánottú baáir óiyoré hotún fán ziyañda tái fare yían aijjó honíkkaye hoói nofaré. Étalla bóli fottíyan jinícoré sáf sutára rakón bicí zorurot, hás gorí biyaram ibá óiye dé manúic íbar. Añára áte kafí ziníc dóri dé étalla bóli átor mazé biyaram ibá bóri fare. Étalla bóli tuáñttú áte muk, nak, suk dórattu duré tákon sa. Háñccai baiccót ar háñci baiccót nizor mukoré kinkini diyoré sibi dóro, ar noóile ticú bebohár goró. Bebohár goijjá ticúre fúañti fúañti hosarar búŋor mazé félai do. Biyaram ibá nofaráibar beggúnottú aró beétor torika óiye dé barbar cábon diyoré át duwón, ar noóile elkohól beis sénitaizar bebohár gorón. Nize aram táko ar biyaram ibá ezzonottú ezzonoré dé faráttu rukó.